Ach kapong ngenikemi meinisin chon ausening ach radio station, V6BBC Baptist Radio. Iei sia mochen tingor ngenikemi, ouse mochen oupwe angei noumi kewe Paipen, o fitikich ne ausening ei afanafan epwe torikich seni Dr. Charles Stanley. Dr. Stanley i emon chon afanafan, a fen fori angangen afanafana ewe kapas allimen Jises Kraist non ukukun chommong ier. Fokkun i emon mi tongei ewe Samon Jises Kraist ren unusen netipan. Dr. Stanley i ewe pastor lon ewe First Baptist Church me lon Atlanta, Georgia. The resurrection of Jesus Christ had a stunning effect upon the world of Jesus' day. Nothing ever happened to equal it, nor has anything ever happened to equal it. An Jises Kraist manausefan seni mano a atapa lon manauen aramas meinisin mi nonnom won fonufan lon ekkana fansoun. Esap mo wor och mettoch a fen fis won fonufan a atapa manauan meinisin o achukuchuki unusen fonufan usun chok an Jises Kraist manausefan seni mano. Esap wor och mettoch mi fen fis epwe wewe ngeni. It is the experience in life. It is the moment in time that absolutely has affected the world for all eternity. Fokkun ina na mettoch a fis, ina na fansoun mi siwini o atapa aramas meinisin won fonufan, seni nom nom tori feinfeino chok. So I want to talk just about that, the stunning effect it's had upon society in every aspect of life. And I want you to turn, if you will, to the 28th chapter of Matthew. And I just want us to read a portion of that in which we find the resurrection being accounted for here. In the 28th chapter of Matthew, beginning in verse 1. Ina minne ikenai lon ach afanafan, ua mochen kapas usun watten auchean an Jises Kraist manausefan seni mano, me usun an a atapa manauen iteiten aramas meinisin, ekis meinisin tori feinfeino chok. Iwe ua mochen tingor ika ouse mochen oupwe angei noumi Paipen o suki ngeni puken Matthew sopun 28. Sipwe anneani ekkoch kei wokisin mi makketiw ikei, ra aporausa usun an Jises manausefan. Matthew sopun 28, poputa lon wokisin 1. Now after the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary came to look at the grave. And behold, a severe earthquake had occurred. For an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled away the stone and sat upon it. Ekkei wokisin ra apasa, iwe mwirin ewe ranin Sapat, unumwei ranin ewe aewin ran lon ewe wik, Mary Magdalene me pwan ewe emon Mary ra feino pwe repwe nengeni ewe peias. Iwe nengeni, a fis eu watten chechechin fonu. Pun emon chon nangin ewe Samon a feitiw seni nang, iwe a feito, o punueno ewe fau seni ewe asam, o a mommot won. And his appearance was like lightning, and his clothing as white as snow. The guards shook for fear of him and became like dead men. The angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you're looking for Jesus who has been crucified. He is not here, for he has risen just as he said. Come see the place where he was lying." Won mesan a usun chok inefi, nge ufan a pwechepwech usun chok snow. Iwe pokiten ekkewe chon mas ra niwokusiti i, ra chechech, o ra wewe ngeni aramas mi mano. Nge ewe chon nang a polueni o apasa ngeni ekkewe fefin, ousap niwokus. Pun ngang ua sinei pwe ami oua kutta Jises, atewe mi irapenges. Ese nom ikei, pun a manausefan, usun a fen apasa. Ou feito, nengeni ewe leni ia ewe Samon a kon ie. Go quickly and tell his disciples that he's risen from the dead. And behold, he is going ahead of you into Galilee, and there you will see him. Behold, I have told you. And they left the tomb quickly with fear and great joy, and ran to report to all his disciples. And behold, Jesus met them and greeted them. And they came up and took hold of his feet and worshipped him. And then Jesus said to them, Do not be afraid. Go and take word to my brethren to leave for Galilee, and there they'll see me. Iwe oupwe mwitir feino, o ureni noun kewe chon kaeo pwe i a manausefan seni mano, o nengeni, i a akkomono mwemi ngeni Kanini. Oupwe kuna i me ie, nengeni, ua fen urenikemi. Iwe ra mwitir feino seni ewe peias ren niuokus o pwapwa chapur. Iwe ra sano pwe repwe uweano ngeni noun kewe chon kaeo ei poraus. Now while they were on their way, some of the guards came into the city and reported to the chief priests all that had happened. And when they had assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers who had to lie about it, and said, You are to say, 'His disciples came by night and stole him away while we were asleep.' And if this should come to the governor's ears, we'll win him over and keep you out of trouble. Some more money. And they took the money and did as they'd been instructed, and this story was widely spread among the Jews and is to this day. O lupwen ra feino pwe repwe ureni noun kewe chon kaeo, nengeni, Jises a churir, o apasa, Kapong ngenikemi meinisin. Iwe ra feino o ra kamochuno pachapachan o fen ngeni i. Mwirin Jises a apasa ngenir, Ousap niuokus, oupwe feino o ureni pwi kewe pwe repwe feino Kanini, iwe repwele kunaei me ie. Iwe lupwen ra feino, nengeni, ekkoch ekkewe chon mas ra feino lon ewe tenenim, o esinei ngeni ekkewe samonun nein souasor usun ekkewe mettoch meinisin ra fis. Iwe ra mwichefengen me ekkewe chinnap o pungupung fengen, iwe ra ngeni ekkewe sounfiu och watten moni. O apasa, Oupwe apasa noun kewe chon kaeo ra feito nepwin, o ra solani i lupwen am aua mour. O are ei epwe tori seningan ewe kepina, am aipwe checheri i o angasano ami. Iwe ra angei ewe moni o fori usun met aurourer. O ei poraus a meres fein nein ekkewe chon Sus tori ikenai. If somebody asks you, "What's the most important event in all of history?" What would you say? You're probably not thinking necessarily about something spiritual. You might come up with some event that may have happened. But the truth is, the most momentous event in all of history was the resurrection of one person. Ika pwe emon aramas epwe eisinuk ika ifan na mettoch mi fen fis won fonufan, a fen auchea seni mettoch meinisin a fis. A attapa lon manauen aramas meinisin. A siwini kokkotun fonufan. Iwe met ena kepwe ponuen ngeni? Neman kesap pwan ekieki usun och mettoch won pekin ngun ika och mettoch sia anneani usun Paipen, eni kepwe ekieki usun och mettoch a fen fis non uruon fonufan, usun chok maun ika och ina usun. Nge wesewesen iei ei mettoch mi fokkun auchea chapur, o siwini kokkotun unusen fonufan, an ei emon a manausefan seni mano. And that person was Jesus, but he was not just a man, but this is God in human flesh walking among us, and he came in order to save us from our sins. Ei emon fokkun i Jises, esap i emon chok aramas ika emon chok mwan, pwe fen pwan wesewesen i Kot. A pwa lon fituk, a fefetan neich, a feito fonufan, pwe epwe angasano kich meinisin seni ach kewe tipis. So when I look at the impact that he had upon his day and upon our day, I want us to think about it for a moment. Iwe ua mochen kich sipwe ekis ekieki usun an Jises Kraist manausefan, me usun an a fokkun siwini kokkotun non unusen fonufan, seni ena fansoun tori ikenai, a pwan soposopono chok ne atapa lon manauen aramas meinisin. Because the resurrection of Jesus Christ shook the world physically. You'll recall that the scripture says in verse 50 of chapter 27, notice what he says. Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. And behold, the veil in the temple was torn in two from top to bottom, and the earth shook, and the rocks were split. An Jises Kraist manausefan seni mano a ochukuchuki ei fonufan, fokkun ei fonuen fan pwisin. Nengeni met ena mi makketiw lon puken Matiu sopun 27 wokisin 50. Jises a pwan osomongota le kokko sefan, iwe a mut ngeni ngunun pwe epwele feino. Iwe nengeni, ewe refiref mangaku lon ewe imwen fen a kam fesen seni asan tori fan. Iwe a ku ruepek. Fonufan a chechech, nge ekkewe achau ra mok fesen. Physically, what happened? There was an earthquake. The earth itself felt the impact. And if you'll notice the timing on this, and Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. It's when Jesus died. I'll show you why that's important. It's when he died that the earthquake came. Ei fonufan pwisin a chechech lupwen Jises a mano. Ewe fonuen fan a pwisin mefi. Oupwe katon usun inet kunokun ena chechechin fonufan a fis. A mak Jises a pwan osomongota le kokko sefan, iwe a mut ngeni ngunun pwe epwele feino. Fokkun non ewe chok fansoun an Jises a mano, non ewe chok fansoun an a much an ngasangas, ina fansoun a fis ewe chechechin fonufan. Upwele aiti ngenikemi pwata mi auchea sipwe sinei ei mettoch. And so the earth itself felt the impact of Jesus' crucifixion. Sia kuna pwe ei fonuen fan pwisin a mefi weiresin an Jises irapenges. Then what I want you to see is it shook the religious world of Jesus' day. The scripture says in the 27th chapter and the 51st verse that the veil in the temple was rent from top to bottom. Iwe, ua pwan mochen pwe oupwe kuna pwe an Jises mano me an manausefan a ochukuchuki manauen aramas won pekin lamalam lon ena fansoun. Ewe Paipen a apasa lon puken Matiu sopun 27 wokisin 51, pwe ewe refiref mangaku lon ewe imwen fen a kam fesen seni asan tori fan, iwe a ku ruepek. Now here's what was happening. This was the Passover, and the temple was full, thousands of people here and there worshiping. And remember that this veil separated the people from God, so to speak. Behind that veil was the Holy of Holies. Iwe, kan iei met a fis. Fokkun iei ewe fansoun Passover. Ewe imwen fen mi chok ur ren aramas. Ina epwe wor 7,000 aramas ra chufengen nefan lon ewe imwen fen. Chemeni porausen ena refiref mangaku lon ewe imwen fen. A usun pwe a titieno nefinen aramas me Kot. Pun mwirin ena refiref mangaku, ina na leni mi unusen pin. That God separated from all mankind and said, "Only the high priest, once a year, can go into the Holy of Holies, taking blood and placing it upon the altar as a symbol of God's forgiveness for the nation of Israel." Ina na leni Kot a imueno seni chon fonufan meinisin, o a apasa pwe fokkun chok emon epwe tongeni tolong lon ena leni mi unusen pin, ewe souasor mi lap i chok epwe tongeni tolong, fokkun fan eu chok lon eu ier, epwe tolong fan ewe cha minne epwe eani asor. Epwe minata ena cha won ewe rongen asor, a fis pwe esisinen an Kot a amusano tipisin ekkewe chon Israel. And one time a year, the high priest could go there. And so that's the way they saw that, that God resided behind this veil. Well, when the earthquake took place, and the Bible says that Jesus died, it was that moment of his death, the veil was rent from top to bottom, torn apart. Fokkun fan eu chok non eu ier, ewe souasor mi lap a tongeni tolong mwirin ena tit mangaku, tolong lon ewe leni mi unusen pin. Ina usun porausen ena leni me ren ekkewe aramas. A usun pwe Kot a imweimw mwirin ena refiref mangaku. Nge lupwen a fis ewe chechechin fonufan, o ewe Paipen a apasa pwe Jises a mano, Fokkun ina na fansoun. Non ewe chok otun an a much an Jises ngasangas. Ina na fansoun nupwen ewe referef mangaku a kam fesen, seni asan tori fan a ku ruepek. Can you imagine what they must have felt, because it was the holiest spot on earth? And all of a sudden, the veil has rent from top to bottom, torn apart. And no longer is God hidden behind this veil. And all of a sudden, here was the veil torn apart. Epwe fen met mefien ekkena chon fan nupwen a fis ina usun. Fokkun ina na leni mi unusen pin seni neni meinisin won fonufan, nge ina a serifilo o pwapwano ngeni meinisin, ewe referef mangaku a kam fesen, seni asan tori fan, nge a ku ruepek. Ese chuen wor an Kot a imu seni kewe aramas mwirin ena referef mangaku. Ina na referef mangaku a fen kam fesen. And in the process of doing so, God was making a statement, and here was his statement. No more sacrifices, no more veil, no more altars, but rather Jesus Christ has come as the Son of God. The final Lamb has been sacrificed. The door is open to all the world to be able to have a relationship with God personally and intimately. Ren an Kot fori iei usun, Kot a pwarano ngeni aramas eoch mettoch. A pwarano ese chuen wor eoch asoren tipis. Ese chuen wor referef mangaku. Ese chuen wor rongen asor. Pwe Jises Kraist a fen pwisin feito, i ewe Noun Kot. I ewe Lamen Kot. I ewe saingon asoren tipis, esap chuen wor och sokkun asoren tipis me nukun i. Ewe asam a suk ngeni chon fonufan meinisin, pwe iteiten io ese nifinifin epwe tongeni sinei Kot o chiechi ngeni Kot. It was a shocking thing for them. And they did not, of course, cease worshiping immediately. I'm sure they made some amends and whatever it might be. But then, even then, they did not understand the truth. 40 years later, Titus, the general who became the emperor, Titus and his Roman soldiers assaulted Jerusalem and absolutely destroyed it. Met ewe a fis a enletin amairu ngeni ekkewe aramas, ina repwe chok ruko ren. Ai mefi pwe ina rese muttir kouno ne eani ar kewe asor non ena chok ran, ina repwe soposopono chok ne fori ar kewe fofforun fen. Nge ina mo, pwan mo nge non ena chok fansoun, rese mo enletin wewe ewe enlet. Rese mo weweiti met ena ra kuna pwe a fis. Mwirin 40 ier, nge ewe meinapen Rom, i ewe meinapen mwicheichen sounfiu nge a pwan tonong lon ewe wisen sounemenem, kingen Rom, Titus, i a wareiti Jerusalem fiti noun kewe mwicheichen sounfiu, a maun ngeni nge a unusen arosano me ataetiw ena imwen fen. Fokkun 40 ier me mwirin an Jises mano manausefan. And so God said it was going to happen. He destroyed the temple, destroyed most of Jerusalem, killed thousands and thousands of people. Kot a fen apasa pwe epwe fis ina usun, o fokkun ina met a fis. Ewe kingen Rom a war, a arosano me ataetiw ewe imwen fen pwe ese chuen nom. A arosano me ataeno arapakan unusan masouen non ewe teninimwan Jerusalem, a nieno ngorou pwan ngorou aramas. And the impact of the resurrection of Jesus Christ, God acted in that resurrection to say to them the thing that they needed to hear above all else: "All sacrifices are over. My Son, Jesus, who walked among you, is the ultimate, only acceptable sacrifice before the Heavenly Father." Lon an Jises Kraist manausefan seni mano, Kot a mokutukut. Kot a mokutukut pwe epwe ureni ekkewe aramas ewe poraus mi kon auchea seni poraus meinisin ar repwe rongorong. Kot a apasa ngeni ekkewe aramas, meinisin kewe angangen fori asoren tipis, me eani asoren tipis a wes. Nei we at, Jises, ewe a feito lon fituk o fefetan neimi, fokkun i chok ewe asoren tipis mi pin o unusoch, o unusen ketiw me ren ewe Kot Sam lon lang. Which opened the door, not just the Jews, but opened the door to the whole world to believe that Jesus Christ, the Son of God, was his acceptable sacrifice. And you'll remember when John the Baptist identified him, he said, "Look, the Lamb of God that takes away the sin of the world." A na iei usun a suki ewe asam, esap chok ngeni ekkewe chon Sus, pwe pwan ngeni unusen fonufan. Pwe aramasen fonufan meinisin repwe tongeni luku o sinei pwe Jises Kraist i chok ewe asoren tipis a mano o monatiw niwinin ar tipis. Oua chemeni alon John ewe Baptist nupwen i a kuna ewe Samon Jises a pwereto? John a kokko o a apasa, nengeni, ewe Lamen Kot a uweano tipisin fonufan. And so when Jesus Christ came into this world, he came in order to die. He came into the world to give his life so that you and I would not have to die in our sins, but die saved from our sins. Iwe nge nupwen Jises Kraist a tolong lon ei fonufan, a feito ren an epwe mano. I a feito lon ei fonufan pwe epwe mano, pwe en me ngang sisap chuen mano lon ach tipis, nge sipwe tongeni mano lon ach sa fen ngas seni tipis. But his rising from the dead was proof that all that he had said before was absolutely true. O an Jises manausefan seni mano a anukuchara ne anennetata pwe meinisin met i a apasa mi pung o ennet. He is alive, seated at the Father's right hand, having made atonement for our sins. He was God's substitute lamb for all of us who've sinned against him. And when Jesus Christ rose from the grave, shocked the world of their day. And then when Pentecost came just a little while after that, Pentecost was God's explosion, exploding the truth to the world. Jises mi manau, a mommot ne peniifichin Kot Sam non nang. A fen wes ne monatiw niwinin ach tipis. Fokkun i noun Kot ewe Lam mi ninnino non neniach. O kich meinisin sia fen tipis ngeni i. Ekkewe chon fonufan meinisin ra ruko o chechech ren an Jises manausefan seni mano, o ekiseno chok me mwirin nge a fis ewe ranin Pentecost nupwen Kot Ngun mi Fel a feito fonufan. O fokkun ina a usun och an Kot pokutang. I a pokutangei fonufan ren an tinato Kot Ngun mi Fel. Ei kapas ennet usun Jises Kraist a pung o meresino ekis meinisin won fonufan. These people who were meeting following the resurrection, having believed the resurrection, God did an awesome thing in their heart. When you were saved, you probably didn't understand this, and if you didn't understand it, never taught it, you wouldn't have realized it happened. I was saved when I was 12 years of age. I had no earthly idea this happened. But the moment that you and I were saved, the Spirit of God, the Holy Spirit, came into your life and my life, sealing us as children of God and dwelling within us for this primary purpose. Listen carefully. For the primary purpose that God may fulfill his planned will for our lives, which is what? Ekkana aramas ra chufengen mwirin an Jises manausefan, ekkewe chon luku Kraist ra chufengen, nge Kot Ngun mi Fel a feito wor, a aurono lon letiper, nge a fori an angang mi amwarar non manauer. Ewe chok sokkun a pwan fis ngeni en, a fen pwan fis ngeniei, nupwen kich sia etiwa Kraist non manauach. Eni, en emon ka etiwa Kraist non manauom, nge kese mo sinei ika weweiti ika tepereni. Usun chok ngang use pwan sinei me weweiti nupwen fansoun ai etiwa Jises Kraist non manauei, fansoun ai ua emon chok kukkun at 12 ieri. Nge nupwen emon aramas, en ika ngang, sipwe etiwa Kraist non manauach, nge Ngunun Kot, ewe Kot Ngun mi Fel, a tonong lon manauach. A impwangei kich o wati woch an asisin pwe fokkun kich noun Kot. A imwei imw non netipach fan iten ei popun. Ausening, Kot Ngun mi Fel a imwei imw non netipach mwirin ach etiwa Kraist, pwe i epwe anisikich sipwe tongeni apwonueta letipan Kot ngeni manauach. Nge met chok letipan Kot ngeni manauach? He says in Romans that he predestined us, predetermined that you and I would be conformed to the likeness of his Son, not physically, but spiritually and every other way. That is, he came to live within us and to live out through us the life of his Son. Someday we will stand and give an account for our life. Kot a apasa lon puken Rom pwe i a fen apungono seni chok nom, pwe kich kewe chon luku o etiwa Jises, sipwe winino o wewe ngeni napanapan Noun ewe, Jises. Esap non napanapan inisin, nge non ngunuch. Sipwe wewe ngeni i. Wewen pwe Kot a feito rech, epwe manaueni manauan lon kich. Manauen Jises epwe pwapwano lon manauach. Lon eu ran kich meinisin sipwe uta mwen mesen Kot o pwari ngeni i usun manauach. You see, when God wants to do something, he's going to do it. He opened the veil to the Holy of Holies. That didn't quite do it for them, so God just absolutely destroyed the temple. Iwe nge oua kuna, lupwen Kot a mochen epwe fori och mettoch, i epwe chok fokkun fori. I a suki ewe refiref mangaku, mi apwonueno ena neni mi unusen pin. Nge kewe chon Sus rese mo weweiti, rese mo sinei usun an Jises ewe asor, ra chuen fori ar kewe fofforun asor seni lom. Ina pwata Kot a tinato ekkewe chon Rom o a unusen atano o arosano ewe imwen fen. And so many of the priests were saved, the scripture says. And then you remember what happened? They began to preach the gospel. Stephen began to preach the gospel, and the Jews stoned him to death. And standing there watching over the cloaks of those who were stoning him was who? Saul of Tarsus. Iwe nge mwirin mei wor chommong ekkewe souasor, pwisin ra luku o etiwa Kraist non manauer, o met a fis mwirin na, ir ra poputa le afanafan fein ewe kapas allimen Jises Kraist. Stephen a poputa le afanafana ewe kapas allimen Jises Kraist, nge ekkewe chon Sus ra monei ngeni fau tori a mano. Iwe nge ion a uta ikenan le tumunu ufen ekkewe ra nieno Stephen, fokkun atewe Saul seni Tarsus. That is, the Jews declared war on the Christian faith when they stoned Stephen to death, who was quoting the Old Testament and sharing with them the truth of the resurrection based on the promises of God. Ekkewe chon Sus ra pwari ar maun ngeni ekkewe chon nuku Kraist lupwen ra nieno atewe Stephen. Atewe mi fen pwarata ngeniir seni ewe Testamentin Lom, usun an epwe fokkun fis ekkana mettoch, usun an Jises manau sefan seni mano. Meinisin kana mettoch mi fen alongolong won an Kot kewe pwon seni chok nom. Then, of course, Saul of Tarsus, he was sort of the general in charge of destroying the Christian church. And everywhere he went, he did his best to destroy them. Started with Stephen's death, and then Saul of Tarsus decided he would finish the job. Iwe nge pwan mwirin na Saul seni Tarsus, fokkun i a usun emon meinapen sounfiu a emweni chienan kewe chon Sus le arosano me amuchano ewe mwichefenin Jises Kraist. Ekis meinisin ian i a feino ia, a chok achocho ngeni ne arosano ekkewe chon nuku meinisin pwe esap chuen wor mo emon. A poputa ren manon atewe Stephen, nge Saul seni Tarsus a pwisin finata pwe i epwe amuchu ewe angang. On his way to Damascus, this resurrected Jesus, whom he hated and despised and denied, knocked him flat on his face, couldn't see, blinded him for a few days, revealed himself to him, and made him the greatest missionary the world's ever known. You can't ever beat God. Iwe nge lupwen i a sai won ewe an ngeni Damascus, ei emon Jises mi fen manausefan seni mano, fokkun i ewe Paul a oput, o u ngeni, o kou ngeni. Nge ei Jises mi manausefan seni mano a aturatiw atewe Paul seni won wan ewe oris, a achunna mesan pwe a chun non ekkoch ran. A pwarano ngeni Paul usun pwisin i, nge a siwini manauen atena Paul pwe i a winiti ewe misineri mi lap seni meinisin minne mi fen manau won fonufan. Sisap fokkun tongeni okufu Kot. His way will happen no matter what, because he is the living Lord, the living Christ, who has a plan and the power to work his plan no matter what. Netipan epwe chok fis, ina mo met are ion epwe sotuni le epeti. Pwata? Pokiten i ewe Samon mi manau, i ewe Kraist mi manau. Mi wor an kokkot, nge mi pwan wor an manaman ne fori an na kokkot, ina mo met epwe fis. But I want you to look for a moment at the political impact of the resurrection of Jesus Christ upon the world of their day. Rome ruled everything. Rome controlled everything. Roman legions were everywhere. They ruled the world. Iwe nge ua pwan mochen kopwe nengeni usun an ach Samon Jises ewe manausefan seni mano a pwan atapa o amokutukutu pekin muu won fonufan tori ikenai. Non ekkana fansoun nom, Rom a nemeni mettoch meinisin. Mettoch meinisin a nonnom fan nemenian Rom. Sounfiun Rom ra nonnom ekis meinisin. Ra nemenem won unusen fonufan. And therefore, anything that looked like it was an act of disobedience toward Rome, it didn't take them long to handle that. And the emperor would never have any fear because he had enough legions to take care of him and to guard him all of his life. Ina minne ika epwe wor och mettoch a usun ita nge ina och mokutukut a u ngeni nemenemen Rom, ekkewe re Rom ra muttir chok ne aukatiw. Ewe Sisar, ewe kingen Rom, esap wor popun an epwe niweiti emon, pun a fokkun chommong noun kewe sounfiu. Ir ra fokkun naf ngeni ar repwe tongeni tumunu i tori nesoponon ranin manauan. And now all of a sudden, something happened. There was a man who said he was a king, Jesus Christ, the Son of God. Here was an enemy that was a different kind of enemy, because suddenly they couldn't explain him. Iwe nge muttir chok, a wor och mettoch a fis. Mi wor ei emon mwan a apasa pwe i emon king. Fokkun i Jises Kraist ewe Noun Kot. Iei i emon chon aponua ewe muun Rom, mi fokkun sokkono won an. Ir rese tongeni awewei ika fen weweiti atei. He died, and yet they said he was alive. They couldn't explain him. They couldn't find him because he'd already resurrected and gone to heaven, and he couldn't be conquered. I a mano, nge aramas ra apasa pwe ina i mi pwan manau. Ekkewe re Rom rese tongeni weweiti. Ra kutta i nge rese tongeni kuna pun i a fen manausefanita o liwinta lang. O rese tongeni akufu i o anomu i fan pwisin ar nemenem. And now here we are, almost 2,000 years later, and what do we want to do? We still want to share him. We want the world to understand we don't have a dead God. We have God, the Son of Almighty God, who came in human flesh to walk among us and to reveal God to us and to show us how to live our life and to predetermine for each one of us that our life would be like his. Iwe nengeni, ikenai kich kei sia manau o nonnom, a fen nuno 2,000 ier, nge sia chuen chok aporausa feini porausen ach Samon Jises. Sia chuen mochen pwe aramas repwe rongorong o sinei i. Sia mochen pwe aramas repwe sinei nge ach Kot ese mano, ach Kot men manau. Fokkun i Kot, Noun ewe Kot mi unusan tekia. A feito fonufan lon fituk pwe epwe pwari ngenikich usun Kot, pwe epwe aiti ngenikich Met a letipan Kot ngeni manauach? O pwe epwe apungono pwe ika kich sipwe luku o etiwa i, nge emon me emon neich sipwe pwan wewe ngeni i. Not as we said in physical form, but in character, conduct, and conversation. Esap non napanapan inisich, usun met sia fen apasa, nge lon mokutukutuch, non netipach, lon ach kapas. Now remember this. God didn't save you simply to keep you out of hell. God saved you ultimately for the primary purpose of making you and me mentally, morally, spiritually, in every way like His Son. He says He predestined it. He predetermined it before He saved you to make your life like the life of His Son, so that you and I would, watch this, you and I would not be little candles. We would be flaming torches. Iwe kopwe fokkun chechemeni, Kot ese chok amanaua ngunum pwe en kopwe tongeni eani manau esemuch o kosap pout mwanino lon ewe ekkei ese kun, pwe pwan och. Kot a amanauok pwe en kopwe tongeni manau fan iten Jises. I a mochen pwe mwirin ach etiwa Jises, en me ngang sipwe wewe ngeni Jises non ach ekiek, non fofforun manauach, non sokkun napanap me mokutukut meinisin. Kot a fen chok apungono seni chok nom, a fen chok finata seni chok nom pwe epwe iei usun ren ekkewe aramas ra etiwa Jises non manauer, nge Kot a mochen pwe ir repwe wewe ngeni Jises. Kot ese mochen pwe ach saram non manauach epwe wewe ngeni kukkun kanten chok, pwe a mochen nge an saram non manauach epwe tittin usunen ton, usunen punopun mi ngeteta. The impact of your life, the impact of a Christian's life, the impact of a person who is saved by the grace of God, the impact of a person's life who is filled with the Holy Spirit, the impact of a person's life who is willing and courageous and bold enough to share how God has worked in your life. That's what He's up to. Kot a mochen angang lon manauom o siwini lon manauom, pwe manauom epwe pwan tongeni fis pwe eu watten minen asisin ngeni ekkewe aramas unukum. Manauom epwe tongeni angang lon pwisin manauer. En emon chon tipis nge ka kuna manau esemuch ren an Kot umoumoch. En emon Kot Ngun mi Fel a imweimw nom. Kot a mochen pwe noun kewe repwe manaueni manauen Kraist won fonufan nein aramas meinisin. Fokkun ina an Kot angang lon manauom pwan non manauen aramas meinisin. The impact that He had in that day, He's still having the same impact in our day. Now, as you and I look about in our nation, it looks like while other nations are growing in their Christian faith, there is a spirit within our nation that is not good. There's a spirit in our nation that is anti-Christ, anti-God. And the tragedy is the support that it is having. Manauen Jises a siwini manauen ekkewe aramas me nom, a pwan siwini manauen aramas tori ikenai. Lupwen en me ngang sia nennefein won fonuach ikenai, a usun pwe non ekkewe ekkoch fonu won ei fonufan, mi wor angangen Kot Ngun mi Fel, aramas ra kun ngeni Kot o manauer a ekkesiwin. Nge usun pwe lon fonuach kei ikenai, mi wor och sokkun ngun mi ngau a pwapwano neich. Mi wor ewe ngunen chon u ngeni Kraist, chon u ngeni Kot non fonuach ikenai. Weiresin pwe fen ina na sokkun ngun mi ngau a angang lon manauen chommong ikenai. It's time for Christians to stand up, speak up, be bold, and tell the truth about what you believe. And just because somebody says, "Well, now, on your job, you can't talk about Jesus, you can't," where did that come from? O iei a fen nuno fansoun pwe chon nuku Kraist repwe pworacho le uta o kapas fan iten Kraist, o pwarata io ewe ra luku, pwan met ra luku. Iwe, ina mo are emon a kapas pwe lon om na nenien angang, ese mumuta om kopwe kapas usun Jises. Ia chok a feito me ia ena sokkun fos? Anon ia? In other words, all the things that are being thrown at the believer, We're to stand firm, strong, solid, courageously, boldly in obedience to the Lord Jesus Christ. I'm not saying violate the law, break the law. I'm simply saying there are ways that you can share your faith no matter what happens. Usun chok manauen ekkewe chon nuku me nom, a wor chommong ekkei sokkun kapas esit me fansoun a weires ra tori ir, nge ir ra chok uta wenechar, pochokun non ar nukunuk, o sopweno chok ne pwarata iten ar we Samon. Sopweno chok le anneasochisi ar we Samon Jises, o afanafan non itan. Use peseikemi pwe oupwe puratiw annuk, are fori met mi mwan, nge ua chok urenikemi pwe mi chok wor anen om kopwe pwarata Kraist, ina mo met epwe fis. And so when I look at the impact that Jesus had and how the whole world was impacted by it. And for example, the cultural world of their day was impacted. And you remember when Paul began to preach the gospel, he and Silas and his friends, the Bible says on one occasion the people were converted and they threw all their books about other gods and so forth into a big pile, set them on fire. 50,000 pieces of silver it would have taken to buy all those books. Iwe ua kan ekieki o nengeni usun an Jises Kraist ewe manausefan, a enletin siwini kokkotun won ei fonufan. A pwan siwini kokkotun me arunien ekkana fonu lon ekkana fansoun nom. Oua chemeni lupwen Paul a poputa ne afanafana ewe kapas allim, i me Silas me chiechier kewe, ewe Paipen a apasa pwe fan eu, a men chommong ekkewe aramas ra etiwa Kraist non manauer. Iwe, ra en me wato nour kewe puk usun ekkewe kot chofona me ekkewe sokkun angangen rong, ra wato ekkewe puk meinisin o ioni fengenir, nge ra kenireno. Niwinin ekkana puk meinisin a tori 50,000 foun moni silifer, a wesewesen watte niwinin ekkana puk. Nge ra kenireno meinisin. Paul was preaching, and this demon-possessed woman was giving him a hard time and finally turned around and cast the demons out of her. Well, this was a money-making proposition, and they were building, making gods, little emblems of gods, and so all of a sudden, that started the war. And if Paul, the apostle, had walked into the arena in Ephesus, which is still there and an awesome place, they probably would have killed him. But he was convinced not to walk in. Iwe pwan fan eu lupwen Paul a afanafan, mi wor ena fefin ngun mi ngaw a wani neminna, o ekiseno Paul a kun ngeni neminewe, o a asuono seni ena ngun mi ngaw, pun a chok osukosuka Paul lon an afanafan. Iwe nge noun ena fefin kewe masta ekkewe boss ra fokkun song, pun ra fen ani neminna me an a tongeni osos, och ar nenien anen moni tonong. Ra pwan amomo sokkopaten sokkun niosun anumwan me niosun kot chofona. Iwe nge mwitir chok a fen fisita och watten maun ikenan lon ewe tenenim lein ekkewe aramas. Ika Paul epwe fen tonong lon ewe leni ia ekkewe aramas meinisin ra chufengen ie, ina ekkewe aramas repwe fen nieno i lon ar song ngeni. Nge chiechian Paul kewe chon luku ra pesei ngeni esap tonong. It impacted the economy. Christianity impacted the economy. Do you know what's impacting our economy today? Immorality. Enlet, ewe watten mokutukut, pwe a men chommong ekkewe aramas ra kun seni kot chofona o kun ngeni Jises, a siwini arunien non ewe fonu. A siwini ekkewe anen moni tonong. A siwini kokkotun ena muu won pekin finance. Oua sinei met a siwini kokkotun much non ekkei ran ikenai won pekin moni, won pekin finance? Fokkun fofforun tipisin mocheisou me nisou. God has blessed us and blessed us and blessed us, and we wonder why we're having economic problems. It isn't because of decisions that people are making necessarily in high places. Some of it's that. But it is our morality. Where is God? Where is Jesus Christ in the life of people who profess to know him as their personal Savior? It impacted the world in which Jesus lived, and it impacted the world in which the Apostle Paul lived, and he wants it to impact the people of our day. Kot a fen efeiochu kich, me efeiochu kich, me efeiochu kich. Nge kich sia kapas eis ika pwata a iei usun me watten ach osukosuk me ach osupwang won pekin moni. Meinisin ekkei osukosuk won pekin moni ese pop seni ekkewe meinap pwisin. Ewer, i, chommong ekkewe osukosuk a pop senir. Nge wesewesen chommong ach kei osukosuk won pekin moni, ach kei osukosuk pokiten osupwang, a fis pokiten sia nonnom o manau lon tipis. Sise manau fan iten Kot. Ifa i chok Kot non manauach, ese nom. Ifa i Jises Kraist non manauen ekkewe aramas ra pwarata ren awer pwe i ar Samon, nge ese pwa me lon manauer? Lon ekkewe fansoun nom lupwen emon a etiwa Kraist non manauan, manauan a ekkesiwin. Kokkotun ewe fonu me kokkotun ewe muu a ekkesiwin o wililo pokiten chommongun ekkewe aramas ra etiwa o pwarata Kraist. Jises a mochen pwe pwan ina na sokkun ekkesiwin epwe pwan fis non fonuach non ei fansoun sia nonnom lon. So, it's the most momentous thing that's ever happened in life because it changed the world. A couple of hundred years later, the Emperor of Rome was a believer. Who would ever have believed that? Iwe sia kuna pwe an Jises Kraist manausefan fokkun ina na mettoch mi auchea seni mettoch meinisin a fen fis won ei fonufan. Pokiten an Jises manausefan seni mano a siwini kokkotun ei fonufan. Fitu chok puku ier me mwirin an Jises mano me manausefan, nge ewe kingen Rom, ewe Sisar pwisin, i emon chon nuku. Ita ion epwe tongeni ekieki pwe epwe tongeni fis ina usun? Who would have believed, when I was growing up, that the nation that you would think would be the last to become the most Christian, China? You can't predict what God will do. But you know what's done that? Persecution, trial, hardship, difficulty, trials, and determination in order to live by the truth that they believed that Jesus Christ was the living Son of God. Iwe, pwan ikenai, lon rani, nupwen ngang emon kukkun at, nge ewe muu won fonufan, minne ita sipwe ekieki pwe esap fokkun tufichin wor aramas repwe etiwa Kraist ikenan. Nge a men chommong ekkewe aramas ikenan ra etiwa Kraist. Ina ewe muun China, ika Saini. A men fokkun amwarar tepetepen ekkewe aramas ra luku Jises ir ra nonnom lon ewe fonu Saini. Pwata? Pokiten ir ra kuna riaffou ninni ren ar luku Jises. Ir ra kuna weires me riaffou, koput, me kapung, nge resap fokkun fangeta. Pwata? Pokiten ir ra manaueni manauer non ar nuku lon Jises Kraist, pwe wesewesen i ewe Noun Kot mi manau. What an awesome impact. Then I think about how it has also shaped our lives today. For example, it is the resurrected Jesus that you placed your faith in. A men fokkun amwarar watten an Jises angang lon manauen aramas. Iwe, ua pwan ekieki usun an Jises a angang lon pwisin manauach. Awewe chok, en ka anomu om nukunuk non Jises Kraist, i ewe a manau. I a fen manau sefan. Somewhere back there, you asked the Lord Jesus Christ to come into your life. You believe the testimony of the Word of God, and you ask Him to save you of your sins. The reason He saved you of your sins, He's the only one who could. He's the only one who could, because remember this, He came as the Lamb of God. And He came as the sinless Lamb of God, and He came as the only substitute that God would accept, the sinless Son of God. This is why our good works don't work. Me mwan non manauom, en ka rongorong ewe afanafanen ewe kapas allimen Jises Kraist, o ka luku Jises, me ewe kapas allim usun i, an mano peias me an manausefan, o ka tingorei Jises epwe tolong lon manauom, o omusano senuk om kewe tipis meinisin. Popun Jises a amusa senuk om kewe tipis, pun fokkun i chok a tongeni amusa senikich ach tipis. Ese wor emon mi tongeni me lukun i. Fokkun Jises chok a tongeni amusa senikich ach tipis. Chemeni, i a feito, pun i ewe Lamen Kot. I a feito pwe i ewe Lamen Kot ese wor tipisin ika terin, fokkun i chok ewe a tongeni siwini kich le mano lon leniach. Fokkun Jises chok ewe asoren tipis Kot Sam epwe etiwa. I esap fokkun etiwa pwan och sokkun asor me lukun Jises ewe Lamen Kot. Iei pwata sise tongeni kuna manau esemuch seni ach foffor mi murinno. That is, what could you and I ever do to atone for our sin? What could we ever do to say, God, now you must forgive me of my sins because? Because of what? Because of nothing that you and I can do. God came in the person of His Son, Jesus Christ, went to the cross, laid down His life. Pun nengeni, met chok en me ngang sipwe tongeni tufichin fori pwe sipwe tongeni pwari ngeni Kot o apasa, Kot, katon met ei ngang ua fori. Pokiten ai ua fori iei usun, iwe en kepwe fokkun omusano ai tipis o mut ngeniei upwe tolong non nang. Ese fokkun tufich. Esap wor och mettoch minne en me ngang sipwe tongeni fori pwe Kot epwe pwapwa ren o mochen etiwa kich me omusano ach tipis. En me ngang sia tongeni kuna manau ren met? Ren chok Jises Kraist. Ren met Jises Kraist a fori fan itach. I wesewesen Kot a feito fonufan o a pwalon fituk fan iten an epwe mano won ewe irapenges o moni niwinin ach kana tipis meinisin. A mano won ewe irapenges o fangeno pwisin manauan ne mano lon leniach. And it's interesting that when the veil in the temple was rent, the earthquake and all of that, it was when Jesus Christ had breathed his final breath. The sacrifice was accepted. Mi fokkun amwarar ach sipwe nengeni o chemeni pwe ewe refiref mangaku a kam fesen, ewe fonufan a chechech, fokkun non ewe chok otun an Jises Kraist a ngaseta chok fan eu nge a much an ngasangas. Non chok ewe fansoun an Jises mano, ina otun a fis ekkei ru mettoch. Pwata? Pun Kot a etiwa ewe asoren tipis. And so, oftentimes people don't realize this. They say, "Well, what's that got to do with my salvation?" You remember what John the Baptist said? "Look, here comes the Lamb of God." Jesus came as a lamb, as a sacrificial lamb. So that, let me explain. When you and I sin against God, on what basis can we claim forgiveness? Nothing that we do. Fan chommong aramas rese fokkun weweiti ei mettoch. Ra apasa, nge met wewen na ngeni porausen ai kuna manau esemuch, ika ai kuna manau? Oua chemeni met ewe John ewe Baptist, ika John ewe Soupapatais a apasa? I a apasa, nengeni, iei a feito ewe Lamen Kot. Jises a feito usun emon lam, emon monun asor. Wesewesen i ewe Lamen Kot. Nengeni, en me ngang sia tipis ngeni Kot. Nge pwata chok sia tongeni kuna ika tingor omusomusen ach tipis seni Kot? Ach omusomusen tipis ese fokkun alongolong won och mettoch minne kich pwisin sia fori. You can't do enough. What would you do? What would you do? How much would you give? How long would you do it? What could you do? Not a single solitary thing. Because sin has separated all of us from God. And when he sent Jesus into the world, he sent him, watch this, as an atoning sacrifice, as a substitutionary sacrifice. That is, he died in our place because you and I cannot do anything to save ourselves. Epwe fen met ena kopwe tongeni fori pwe Kot epwe amusa senuk om tipis? Epwe ifa watten om niffang? Epwe met ena kopwe fori? Ifa taman fansoun om kopwe fori? Epwe met en kopwe tongeni fori? Ese wor, ese fokkun wor. Popun pokiten tipis a fen aimufeseni kich meinisin me Kot. O lupwen Kot a tinato Jises won ei fonufan, a tinato Jises pwe fokkun i ewe monun asor, epwe tongeni monatiw niwinin tipisin fonufan meinisin. I chok ewe asor a tongeni nimeti senikich niwinin ach tipis. Fokkun Jises i ewe a sapinikich ne mano non neniach. Popun pokiten en me ngang sise tongeni fori mo och mettoch ne amanaua pwisin kich. So when he laid down his life at Calvary, it made it possible for holy God to look upon you and to look upon me and forgive us of our sins, not on the basis of what you and I would ever do or ever claim, but on the basis of what he did at the cross when he shed his blood. That was God exercising execution upon his only begotten Son, shedding his blood to make it possible for us to be saved. Otherwise, how would we be saved? Iwe lupwen Jises a fangeno manauan ne mano fan itach won ewe irapenges won Calvary, i a fori ewe an pwe Kot Sam mi unusen pin epwe tongeni nengenuk pwan nengeniei, o amusa senikich ach tipis meinisin. Esap punun och mettoch minne en ika ngang sipwe sotuni le fori ika pwarata pwisin fanasengesich. Nge fen punun met Jises a fori won ewe irapenges, lupwen i a asuku pwisin chan, fokkun ina i Kot Sam, a nieno pwisin noun we usun emon monun asor fan iten tipisin fonufan. A asuku chan pwe en me ngang sipwe tongeni kuna manau. Ika esap fen fori ina usun, en me ngang sisap fokkun tongeni tufichin kuna manau. So that a person can be saved today because Jesus has paid your sin debt in full. There's nothing you can do to pay for it. You say, "Well, I can confess and repent." You can do a lot of things, but your salvation is based upon what he did and your personal acceptance of his death as a substitute for you so that you would not have to die for your sins. Wewen pwe aramas ese nifinifin ika ion ikenai, ion mi mochen epwe tongeni kuna manau esemuch fokkun ikenai, pokiten Jises a fen wes ne monatiw niwinin om tipis. En kesap fokkun tongeni monatiw niwinin pwisin om tipis, nge Jises a fen wes ne moni fan itom. Eni ka apasa, ua tongeni aier o pwarata ai tipis. Nge om kuna manau mi alongolong won met Jises a fori, me om ka pwisin etiwanong lon letipom pwe wesewesen Jises i ewe monun asor fan iten om tipis. Ka pwisin etiwa pwe Jises i a mano lon leniom, i a monatiw niwinin tipisum, pwe en kesap chuen mano non tipisum. What an awesome impact he's had upon our life. And because of the resurrection, for example, you and I can live a surrendered life. When you receive Jesus Christ into your life, he comes to live to do what? To demonstrate to those about you who he is. An Jises manausefan seni mano a soposopono chok ne wor watten manamanan non manauach ikenai. Awewe chok, pokiten an Jises manausefan seni mano, kich sia tongeni manaueni manauach fan emwenien Kot. Sia tongeni anomukich fan nemenian Kot ran me ran, pokiten Jises a fen manausefan. Lupwen ka etiwanong Jises Kraist non manauom, i a feito nonnomono lon letipom epwe manau non manauom, pwe epwe fori met? Pwe epwe pwari ngeni iokkana ra nonnom unukun, pwe i ion. Ekkewe aramas mi nonnom unukum repwe kuna Kraist lon manauom mwirin om etiwa i. And so, therefore, he desires a surrendered life. Surrendered means that my will is surrendered to him. It's what he wants. He saves you in order to speak through you, live through you, and to make a difference to those around you. And I wonder today if you can point to anybody in your life that you would say, "Well, I witnessed to this person, I shared my faith, I told them about Jesus, I gave them a personal testimony of how God had worked in my life, and they trusted Jesus Christ as the result of my sharing that with them." Ina pwata Jises a mochen pwe kepwe anomu manauom fan nemenian. Wewen na pwe tipei a nom fan nemenian Jises. Esap netipei epwe fis pwe letipan epwe fis. Jises a amanauok pwe i epwe tongeni kapas lon manauom, mokutukut me fori an angang lon manauom. Pwe i epwe tongeni nounuk lon an angang ne pwan anisi ekkewe ekkoch pwe ir repwe pwan etiwa Kraist non manauer. Mi wor ai kapas eis ngonuk ikenai, ika en ka tongeni nennefein non manauom, O kuna emon, en ka fen alisi emon na epwe etiwa Kraist non manauan? Mi wor emon non manauom ka tongeni nengeni atena ika nemina o apasa, ina i emon ngang ua fen afanafan ngeni o pwarata ngeni usun Jises me met Jises a fori non manauei, usun an Jises a pwisin amanauaei. Ua awewe ngeni usun an epwe tongeni etiwa Kraist non manauan, o ua tongeni alisi i epwe iotek o etiwa Kraist non pwisin manauan. En ka fen alisi emon iei usun? Too many of God's people are too quiet. We're too quiet. We have the best news the world will ever hear. We have the only news that'll take a man from this life and take him to heaven. We have the only news that'll make you smile at a person's funeral, because you know this is not the end. This is only the beginning of a whole new life. A kon tipitip noun Kot kewe aramas ra kon nien mosonoson. Sia kon nien mosonoson. Iei mei wor rech ei poraus mi echipwer seni poraus meinisin minne fonufan epwe tongeni rongorong. Iei mei wor rech ewe eu chok poraus, ewe eu chok kapas allim epwe tongeni uweano emon seni ei manauen tipis won fonufan o uwei i ngeni lang. Mi wor rech ewe eu chok poraus epwe tongeni popu pwe kopwe emenimen o mefi om pwapwa non fansoun fenin won peias. Pun ka sinei pwe ena aramas mi mano a nonnom lon lang ren Jises. Ka sinei pwe esap iei nesoponon, pun iei fokkun nepoputan chok, o ami oupwe fokkun chufengen sefan non ewe fansoun esemuch. Ask yourself this question. Can somebody meet me? Can somebody talk with me? Can somebody listen to me? Can somebody watch me live and know in my heart that my life is different? Can they look at my life and tell that Jesus Christ is a part of my life? Kopwe pwisin ngonuk ei kapas eis, ifa usun epwe tufich pwe emon aramas epwe kapong ngeniei, epwe keran sinei ngang, epwe ausening ngeniei, epwe katon mokutukutun non manauei, o sinei pwe lon letipei ngang emon aramas mi sokkofesen? Ifa usun ir mei tongeni nengeni manauei o sineni o kuna pwe Jises Kraist i mi nonnom lon manauei? As long as you keep quiet, as long as you go to places you shouldn't go, see things you shouldn't see, look at things you shouldn't look at, never give God anything. In other words, why would anybody want to believe that you're a Christian? Because Jesus said, "By their fruits you shall know them." By their fruits, by their conversation, by their conduct. In other words, how I'm living out my life. Non fansoun om ka chok soposopono chok le fanafaneno, ka feino ngeni leni ese fen och om kopwe feino ikenan, ka katon mettoch ese fen och om kopwe katon. Kesap mo mochen fang ngeni Kot mo och mettoch lon manauom. Pwata chok aramas repwe nengeni manauom o luku om apasa pwe en emon chon etiwa me chon nuku Jises, nge ese fokkun pwa lon manauom? Pun Jises a apasa, ren uan manauer kopwe sineni ika ir ion. Aramas repwe sinei kich seni uan manauach, seni sokkosokuch ne kapas, seni mokutukutuch, seni kokkotun manauach, me arunien non manauach. Fokkun ina usun an Jises epwe pwa ika esap pwa lon manauach. The reason he sent the Holy Spirit upon salvation is so that you would be enabled. You would be enabled to love people who don't love you. Peace and joy and self-control and patience and all the rest. He's made it possible for us to live daily that kind of life. Wewen pwe popun Kot a tinato Ngunun ewe Ngun mi Fel epwe nonnom non manauom mwirin om etiwa Kraist, pwe ren manamanen Kot Ngun mi Fel a nonnom non netipom, en kopwe tongeni eani tong ngeni aramas rese eani tong ngonuk. En kopwe tongeni eani kinamwe, pwapwa, tipefesir, pwan ekkewe fitu mettoch nusun. Jises a fen fori ewe an pwe men tufich ngenikich ach sipwe manaueni ei sokkun manau fan itan iteiten ran. You said, "I haven't been to school." It has nothing to do with it. Listen, you know in your heart it wasn't what you did, it's what he did at the cross. You can tell anybody that. You say, "Well, suppose I make a mistake." What kind of mistake? Listen, You live a godly life, there's no mistake in that. Ka apasa, nge ngang use mo kaeo lon sukun. Ina chok, ese wor auchean ena. Katon, en ka sinei lon pwisin netipom pwe en ka kuna manau ren chok Jises, kese i kuna manau ren och mettoch ka pwisin fori, pwe ka kuna manau ren met Jises a fori won ewe irapenges. O ina na poraus kopwe aporausa ngeni pwan ekkoch. En ka apasa, nge met ika ua rukuno? Mi sokkun rukuno. Ika ka manau fan iten Kot, kese i rukuno. It's very evident when a person's life is like a torch, not like a candle. And one of the other ways it impacts our life is this. It makes us want to be a part of a great missionary movement. Not some particular denomination, but a great missionary movement of the Church of Jesus Christ, so that all around the world we are sharing the gospel. Mi chok fokkun affat lupwen manauen emon a usun kanten, nge pwan manauen emon a usun en hettin mi wesewesen saramaram chapur, en punopun a ngeteta. Iwe pwan och, an Jises manausefan seni mano a apopu pwe kich sia mochen fiti ewe angangen misineri le arongafeini ewe kapas allimen Jises Kraist ngeni chon fonufan meinisin. Use kapas usun och sokkun namanam, ua kapas usun ewe angangen atoura me afanafana ewe kapas allimen Jises Kraist ngeni aramasen ei fonufan. Iei angangen an Jises Kraist mwichefen won fonufan. Pwe ekis meinisin won fonufan, ewe kapas allimen Jises Kraist epwe tou ngeni aramas. We have a testimony. You have a testimony where you live, where you work, your friends, your family. You have the only message that'll change a person's eternal destiny. Instead of being eternally separated from God, they can spend eternity in heaven. Mi wor ach kapasen pwarata ngeni aramas. En ka tongeni pwarata ngeni aramas usun Jises. Lon imwom, lon om lenien angang, ren chiechiom me om famini. Mi wor remw ei eu chok poraus epwe tongeni siwini manauen emon, pwe i esap chuen malo lon riaffou nge epwe manau ren Jises non lang. Ir resap chuen kaimuno seni Kot tori feinfeino chok lon ewe lenien riaffou, nge repwe tongeni nonnom ren Jises non lang tori feinfeino chok. So who you telling? Who are you talking to about Jesus? What about your sons? What about your daughters? Iwe, ion nan ka urenir? Ion nan ka kapas ngenir usun Jises? Ka ureni noum kewe at? Ka ureni noum kewe nengin? What about the rest of your family? What about your grandfathers, your grandmothers? Ka ureni chochon om famini, chon non imwom? Ka ureni semom kewe mi chinnap? Ka ureni inom kewe mi chinnap? What about the people you work with? What about those people who you consider to be your friends? Do you talk about Jesus? Or do you talk about everything else? Ka ureni chiechiom kewe chon angang? Ka ureni ekkewe aramas ir chiechiom me pwim? Ka kapas ngenir usun Jises? Are ka kapas ngenir usun sokkopaten sokkun mettoch ese nifinifin? There are many things to talk about. There's nothing so important as talking about the person of Jesus Christ. A wor chommong mettoch sipwe tongeni asos me poraus fengen usun. Ese wor och mettoch sipwe tongeni kapas fengen usun epwe auchea seni ewe aramas Kraist Jises. And we have so convinced ourselves that we're sinners and everybody sins and this, that, and the other and so forth. And tomorrow's a good day to start, Monday morning, before you get out of the bed. Thank you, Jesus. Today I want you to live your life through me. O kich aramas sia konien kapas chommong usun ach tipis, pwe kich chon tipis mi attong, kich chon tipis mi osupwang. Nesor epwe ina na ran mi och ngonuk om kopwe poputa. Nesosorun serin-fan, nupwen ka neno nesosor, me mwen ka pwata seni won kiom. Nge kopwe iotek, kinisou Jises, ikenai ua mochen pwe kopwe manaueni manauom loi. Listen carefully. Sanctify me, Jesus. Sanctify me this morning before I get out of this bed, which means separate me from all sin today. Separate me from all sin. Fill me afresh and anew with the Holy Spirit today, so that my life today will be pure. My life today will be holy, and my witness today will be like a flaming torch. Jises, kese mochen kopwe nimeti manauei pwe upwe pin. Kopwe nimeti manauei. Kopwe aimueno manauei ikenai me mwen ua pwata seni won kiei, pwe upwe imuno seni tipis, nge upwe pin fan itom. Aimueno seni tipis meinisin, o auraei ren Ngunum we Ngun mi Fel fan itan ei ran ikenai, pwe manauei ikenai epwe nimenimoch, pwe manauei ikenai epwe pin, pwe ai pwarata Jises non manauei ikenai epwe usun en punopun mi ngeteta. Now, maybe you've never trusted Christ as your Savior. You say, "Living a holy life, that's foreign to me." Sure it is. I understand that. Here's what you need. You need to ask the Lord to forgive you of your sin. No excuses. Eni en emon kese mo etiwa Kraist non manauom o ka apasa, met ei, ei sokkun kapas usun manaueni och manau mi pin, use fokkun weweiti. A usun kapasen ekis. Ina mi pung. Ua tipeu pwe ina en kese tongeni weweiti. Iei met ka men osupwangan om kopwe fori. Kopwe tingorei ewe Samon epwe omusano om tipis meinisin. Kesap tukumi och, kesap apasata mo och kunatipingen. I believe that when your son Jesus went to the cross, and when he died and he shed his blood, he shed it for me. He paid my sin debt in full right then. And therefore, I'm coming to ask you to forgive me of my sin and surrendering my life to you and accepting you as my Savior and my Lord. Kopwe pwarata ngeni Kot, ua luku pwe noum we Jises a mano won irapenges, a osuku pwisin chan pwe epwe moni liwinin ai tipis. O i a unusen monatiw liwinin ai tipis. Ina pwata ua feito rem pwe upwe tingorek kese mochen omusano ai tipis. Ua fangonuk manauei o etiwok pwe en ai Chon Amanau me ai Samon. And Lord, I do want to live a holy life. I do want to live a righteous life. I want the torch of my life to shine brightly. I surrender my life to you. O Samon, ua mochen manaueni eu manau mi pin o pung. Ua mochen pwe saramen Jises epwe tittin chapur seni manauei. Ua fangonuk manauei kopwe pwisin nemeni. Kinisou chapur ren ami fitikich ne ausening ei afanafan a torikich seni Dr. Charles Stanley. Eni ewe Ngun mi Fel a angang non netipom nupwen om ka ausening ei afanafan. Eni esap mo fat ngonuk ika pwe en ka fen etiwa Kraist non manauom, nge ka mochen etiwa Jises iei chok otun. En mi tongeni etiwa Kraist, ika kopwe chok pwarata ngeni i om nuku ren om eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua sinei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua nuku pwe en ka fen mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tonong non manauei. Omusano ai tipis meinisin o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon. Non itom Jises, ua iotek. Amen. Thank you for listening to this sermon by Dr. Charles Stanley. If you would like to receive Jesus Christ into your heart and his free gift of eternal life, then pray this prayer after me. Dear Jesus, I know that I am a sinner, but I believe that you died for me and that you came alive again. Please come into my heart, forgive my sins, and give me your free gift of eternal life. I want to receive you as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen. If you have any questions, call us at Bible Baptist Radio Station. Our phone number is 330-3453. Are pwe mi wor om kapas eis, iwe kopwe kori kich non ach ei Baptist radio station. Nampan ach phone, 330-3453. 3-3453. O feito fitikich non ach fan a nom nan taku. Pwan sopweno chok ne suki noumi kana radio ngeni V6 BBC Baptist Radio, 88.5 FM.